Tryggvi, bara hrikalega tæpur leikur en þið tókuðu það. Svona, hvað tilfinningu voru að fara því svona að loka mínútuna? Við viljum bara hafa þetta sem spennta leik og klára þetta svona fallega. Nei, ég bara, mér leið sannjálega ágætlar einn og það komið menn hann alveg inn, eins og að segja, klöts. Þannig að Elvar hann alveg lokinn alveg dásamlegur og Haukur með hann að loka frákasti þetta og náttúrulega bara og allt sem leik til þess. Þetta var bara magna hvernig ég finn allir stóðu sig og ég er bara mjög stoltur frá hann. Það var ljóst að þú þurfti alveg að mæða meira á Elvari og á þér í leiknum út af því að Martin alltaf var úti. Veistu, þú ert náttúrulega að fara upp á móti fjórum, jafnvel fimm stórum leikmönnum í hinu liðinu. Hvernig er álagið í svona leik fyrir þér? Ég tek því bara að skemmtilega veg og sé bara hvernig sem eina áskorun eða öðruks áskorun. Og ég hef nú frí núna, þannig að þetta er alltaf, ég hef tíma þess að jafna mig. Nei, það er bara gaman að taka hana, stærra hlutverk á allt og halda fram að bæta sig. Náttúrulega alltaf ömurlegt að missa leikmenn, sérstaklega á Martin, hann er náttúrulega alveg magnaður. En eins og segir, bara Elvar er ekkit smáflottur og menn eru bara alltaf að standa sig. Og það er sama hvern vantar og sama hvað vant, eða þvist, já, sama hvað er í gangi þegar menn bara svara því og menn bara standa sig vel. En þetta virtist bara vera, menn aðeins þrátt fyrir að ég bara hróðalega annan leik við þetta sem að bara, ég veit ekki hvað krek hefur verið að segja við ykkur í hálfleik en vörninn var allavega svona ágætt, þið voru ekki að missa það langt frá ykkur. Þannig þið voruð ennþá í höggfæri. Veistu hvað svona, hversu miklu máli fannst þið vörninn skipta því að þú svona sérst að akkera það? Sko, ég held að vörninn var okkur alveg solid. Sóknarleikurinn í fjallstæðlega standa okkur vel nema bara við settum ekki skotinn, við vorum mjög vandræðum að sitja það niður. En skutum bara flestallum bara mjög góðum skotum og vorum í vesinu. Við vissum alveg við myndum taka eitt raun einhvern tímann og við náðum hér bara strax í upphafi eftir að þjappa okkur saman sem við bara gerum ávallt. Við náttúrulega reynum okkur best alltaf að halda saman og halda fram að berjast. Þú eru komin í næsta riðil og förum við hellinga stigum áfram. Bara takk fyrir það. Ég meni þetta verður náttúrulega þungur róður núna. Hvernig líst þér á þetta? Veist? Á ég að köpa með mig að geta Philips eða Japan fyrir HM? Ég skil hvað ekki geyma það í bili en þetta er náttúrulega 300 lið sem við lendum á móti og þetta er allt stóru lið og þetta er alveg mjög erfiðir og krefjandi leikir. Þannig að en við erum náttúrulega eins og segir, við erum að fara með 3 sigra inn í þetta, þannig að það er bara draumur eða ekki. Við erum á heimsmeti við minnstu þjóð sem við fara á HM, eða ekki fannum við það. Ég ætla rétt að vona það sko, það eru til hamingju með sigurinn.